Qhov no yog nyob rau Vaj Vias, yog Nas Mos, zos Nas Mos Taib. Wb tuaj kho qeej qhov no kuj ntsib ib tug phauj, phauj Maiv Hmoob Xyooj, mus tsis tau kev na. Txom nyem kawg, nws kuj hais ob peb lo lus, nej tau saib hauv no na. Txom nyem tshaj plaws li es ntawm no kuv nyob Luam Phab Npas tuaj es kuv ua Maiv no, kuv yog tus Maiv es thaum kuv hais kwv txhiaj rau Looj Ceeb no es yog no kuv ces ceg tawv kuv ua tsis tau no es kuv tus txiv los mus raug txim lawm, kuv los kuv tsis muaj me tub me nyuam es kuv txom txom nyem, kuv mus tsis tau kev es kuv txom nyem kawg li. Hais no rau sawv daws tus txawj xav es ho muab Hais koj cov, koj tus npawb xov tooj rau leej twg xav pab koj los thiaj hu laib koj. Leej twg hlub txog, muaj lub siab hlub txog los ho hu nrog nws tham na. Nws tus npawb yog 030 na, 4690968 na, 0304690968 na. Leej twg muaj lub siab dawb hlub txog los hu rau nws tus xov tooj no na, nrog nws tham na. Kuv hais rau sawv daws, kuv ua tsis tau noj, leej twg hlub los ho pub me ntsis rau kuv es ua li kuv tseem hais, pub los kuv nco ntsoov tshav ntuj, txiaj ntshai ua tus nqa, txiaj ntsim ua tus ris. Txom nyem kawg li, tsis zoo ua neeg li os. Es thov thov rau teb chaws sawv daws pab hlub kuv es txhua kuv txoj sia tsis tu. Nqa tes ua tsaug. Kuv kom kuv tus tub tau yuav dej haus tau kev tej, ob nyuag phav rau koj, koj ua no ho tau coj mus yuav dej haus phauj na mog. Kuv los kuv tsis muaj thiab ces kuv a xaim nws ntau thiab xwb. Kuv hais rau koj hais tias ob xyoos no ces a xaim tej luag, me tub, koj muab rau kuv los koj mus khwv me kom tau ntau mog. Koj hais kom es koj yam tau ntau, koj mus khwv nyiaj tau kub tau nyiaj, khwv nyiaj yog nyiaj, khwv kub yog kub, kom koj mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, ua ib sim neej kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsuas muaj kom tau nyiaj tau txiaj tau nyiaj tau kub mog. Ua ib tug neeg siab dawb siab zoo, es kuv txom txom nyem kawg nkaus li. Es thov rau lub teb lub chaw, es luag teb li ces luag puas yuav hlub kuv os, tsis kuv txom txom nyem es thov rau sawv daws. Yog kuv txom nyem npaum no ces sawv daws pom no ces ho nug kuv npawb xov tooj es ho muab pua pua tuaj rau kuv os. Es kuv nco ntsoov tshav ntuj, kuv tsis tuag ces kuv yeej nco ntsoov nej tshav ntuj nawb. Tus phauj no hais no rau nej sawv daws tau pom yom, yog leej twg pom hlub txog kuj hu no nws tus npawb xov tooj raws li qhov uas tas peb qhia los ntawd, hu nrog nws tham tau na. Tus phauj no mus tsis tau kev na, mus maj mam mus maj mam mus no txom nyem kawg na. Kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nej pom raws li no na, mus kev mus tsis tau no, maj mam txheem li no xwb. Nyob rau Luam Phab Npas tuaj na, tus no wb tuaj kho qeej rau ntawm no, tuaj ntsib nws tuaj txog no na, ncig tuaj txog no na. Thaij me ntsis no rau nej pom seb leej twg muaj lub siab dawb hlub los hu rau nws tus xov tooj raws li puas tas nws qhia ntawd na, nrog nws tham kiag tuam cees na. Peb los saib tus phauj mus tsis tau kev no na, nws hais ib zaj lus taus rau nej cov phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib na. Nws txom nyem kawg nkaus, pib hais xwb ces yeej quaj li no na, nej sawv daws pom no na. Los kuv mus ces hais tsis tau kab. Tau li cas ntawd mas. Thaij kom ze xwb no. Ces kuv lam hais xwb lauj yom. Lam hais tau kawg los los lam hais. Es kuv txom txom nyem, kuv nyob rau teb chaws Luam Phab Npas ne, kuv tuaj nram no es kuv tuaj ntsib tus tub nkawd es txom nyem dhau lawm es kuv yuav hais ib txog lus taum rau sawv daws mloog na. Kuv txoj kev txom nyem es kuv mus tsis tau kev na. Yog xyov ntshe hais tsis tau los cas. No los kuv mus es yuav ua cas hais no. Nws los nws li, yus hais yus li tiag. Ua txiag kwv tij Hmoob mus nees. Kwv tij Hmoob mus nees tsa, cas es khaub dab ntsaum ntsuav tau daim txom Hmoob tsis zoo, niam mus tsis muaj tes muaj taw, ntse twb yuav nom tau ua tsis tau, niam twb laus laus lawm los nom tau ua tsis tau, plab txawb tsum tsaws tuam saum hauv caug. Ua txiag kwv tij Hmoob es, cas khaub dab ntsaum ntsuav, es cas txom Hmoob tsis zoo, niam tsis muaj tes muaj taw mus ua nom es, ntse twb yuav nom nyob tuam ua tsis nyob, plab txawb tsum tsaws tuam saum tog es, tus txawm xav ces ntshe luag twb tias lam pub rau nom es kom es khwv es, tus tsis txawm xav ces khaub dab ntsaum ntsuav nom los twb yuav nom hnov qab lus liam ib tuam. Ntxuag lub kua ntswg os, tus txawm xav ces luag lam pub rau nom es kom tsis dua, ntshe khaub dab ntsaum ntsuav ib tib nom los nom hnov qab lus liam ntxuag kua muag es, ntshe yuav tu tu siab ua luam no es, xav zam twg los chim siab, tsav twg los chim tsw, yuav chim siab txog thaum twg os kwv tij Hmoob. Cas niam chim chim lub siab es tuam los tuag nthi, yuav txom nyem txog thaum twg, lub qhov muag txiam li qi ces. Es kuv hais li no xwb os, kuv los los kuv muag es kuv hais tsis tau, yog kuv hais ces muaj kawg tab sis kuv txom txom nyem dhau es kuv hais tsis tau na. Es nej pom kuv no ces nej hlub kuv thiab na. Es kuv ua ib tug neeg nyob ntiaj teb no muab rau kuv ib leeg txom nyem, tiam sis kuv tsis yog nyob ntawm no, kuv nyob Luam Phab Npas na. Es txog yuav mus pem kuv ces kuv nyob pem roob xwb os, es hla tus choj neej u rau puag pem ub lawm. Ces lub zos hu ua Tsua Ntab no. Nws tus xov tooj ces muaj raws li puag ta peb hais los saud na, yog leej twg hlub ces hu nrog nws tham los tau na. Es kuv tham li no xwb, kuv los kuv muag dhau lawm kuv tham tsis tau lawm. Thov rau nej sawv daws pab hlub kuv thiab os. Nej pab hlub kuv los kuv txoj sia tsis tu ces kuv yeej nco ntsoov nej tshav ntuj uas kuv tseem hais txom txom nyem tuag nthi, es sawv daws pom ces sawv daws hlub kuv thiab. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, kuv tsis muaj me tub me nyuam, kuv tsis muaj txiv es kuv txom nyem tshaj plaws.